Pamiarsa sareng sinamian sané kusumayang titiang. Sadurungé titiang nglanturang purwakaning atur, lugrayang riin titiang ngaturang pangastungkara. Om Swastiastu. Atur pamaksaman titiang. Pinaka panglantur semar. Titiang saking Sekaa Drama Agung Swastika Budaya. Wenginé mangkin ayan ngaturang sesolahan drama agung sané mamurda Kebo Jemeng. Kebo Jemeng. Kebo Jemeng. Raja besar Kenci, ini sanja luas melali. Urat cawang likas ngobong, tekan iwang papas i dadong. Likas coklak kues cupit, nas bongklak bebes kucit. Besar coklak melinggih jani ajak ke rumah sakit. Kenci kenying urat ngobong, aku ngeling bat ngandong. Ngobong nekek wis nem dadong ketek kenyem-kenyem. Duwé sampun dadong ketek kenyem-kenyem. Kesamprangan gandeng dadong, tepuk tangan dong. Kedemen ngalih bata. Kedemen ngalih bata ngaba bias. Kedemen ngalih bata ngaba bias ke asrama. Tiang demen di Uma Kuta antusias nonton drama. Sangkaning dukungan Iratu Ida Dané. titiang puniki, suryan titiang, gustin titiang, titiang luar biasa niki, sangat acungi jempol I Ratu Ida Dané titiang sareng sami. Kayun ngajegang seni lan budaya drama gong. Kerjasama taler antuk BPNB lan TVRI Bali. Luar biasa. Tepuk Ida Dané. Mangda I Ratu sareng sami pawikan kawéntenan titiang, titiang mawasta I Wayan Gulik Asmara Diputra Mahapraja Diningrat Sepele Kete Dongge Telomen. Luar biasa. Wantah demen titiang ngliwat, titiang demen ngaturang ayah niki ring Ida Sesuunan, niki ring puseh, ring dalem, ring Balé Agung. Wantah demené misi sebet. Sebet titiang lah dasar nyama besik yén ngijum adén mantan itu. Oh. Sing ada yang ngitung. Oh. Sing tawang tolih di mata bolon ki. Maksud sing, gén. Tengah kejengit ci. Asik saja main HP. Asik. Asik main HP cewek né baju barak tuh. Ah, kan baju barak. Nih, mau baju putih tuh, Bondok. Mau baju putih tuh, Non. Apa sebabné nyebut cang baju barak? Engkén. Karena cinta itu buta. Salam apa tuh? Salam apa tuh? Sarangeo. Sarangeo. Mundur, gedé, mundur, mundur. Mundur, gedé, mundur, gedé. Adi mundur, Urip. Adi mundur. Sampingnya lewat. Ci mula Raja Gombal, Raja Gombal. Anom cang antangan ini masyarakat ini di rumah itu. Oh. Oh, penonton itu di sini. Oh. Ané bagus, mapunduh bagus-bagus. Ané bagus, mapunduh jak bagus-bagus. Ané jegég-jegég, mapunduh ajak jegég-jegég. Ané bocok-bocok nyebar. Adi nyebar né bocok-bocok. Wah, bocok né mapunduh, mat lek ati né, Bos. Bos, sebar kan caru. Artiné yén mapunduh né bocok-bocok, bocok buang. Aduh, suksma ring Ratu Ida Dané masyarakat Désa Adat Uma Kuta. Kuta. Tepuk tangan dulu, tepuk tangan. Kelas ring inggih Ida Désa, Seluruh pengejak. Satu-satunya désa ané nyak ngajegang seni budaya. Né ton désa satmaka contoh di Bali. Apa Bén mani ganti adané nah. Dong adané belum. Hah? Biru dongker adané. Luar biasa. Désa adat Uma Kuta. Désa adat Uma Kuta. Kasarengin kerjasama, kasarengin antuk TVRI. TVRI Bali. Nomor satu bangsa. Nomor satu bangsa. BBC. BPMB. Badan Balai Balai Pelestarian Nilai Budaya Provinsi Bali. Apa beda ini, cuma dengar dong? Oh, iya. TVRI ini, TVRI. Iya, dong. Bulan November nih. Oh, bulan November nih. Iya, dong. Dari analog akan menjadi digital. Oh, TV analog dadi digital. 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 Ini model yang sing ngerti. Nah, jangan, Regi. Oh, dia ya. Ketika sudah dia digital, digital, satu kelebihan namanya. Oke. Gambar lebih jelas. Gambar lebih jelas. Oh, suara lebih jernih. Suara lebih jernih. Teknologi lebih canggih. Siaran lebih banyak. Nah. Berarti migrasi dari migrasi TV analog ke digital. Luar biasa, tepuk tangan, tepuk tangan. Iya. Beli nasi. Hah? Beli nasi. Iya. Ini dajan coba. Oh, dajan nih. Adi sing orang ini beli nasi. Dia aja mau ujan balas yang lagi. Salah pekat. Salah pekat beli nasi. Pasang seduk. Beli nasi, Cang. Baik, sana dagang nasi. Kéngkén to modél. Hah? Adi baik orang dagang nasi, Ci. Adi baik orang ci dagang nasi. Bu, Bu, beli nasi, Bu. Kenapa? Enggak, Cang, itu, Bu. Bu, beli nasi, Bu. Baik aja. Padahal cang lagi nasi kucok gunung, Cang, Bang. Apa mau, Ci? Bubur misi, sambel misi. Wih. Wih, lengah kontak wak beli nasi. Magenep, ah. Bé misi, jukut misi. Oh. Duh, baik sana dagang nih, Bu, cang beli. Duh, beli. Duh, cang beli. Bungkus, bungkus sih. Nasiné nyambel, cokon sambel enak. Ini mau bungkus tuh pun sambel. Engkén. Nasi nyambel, kertas minyak mau batik. Lengkap nasi. Aduh, Cidok. Nasi nyangket, kertas minyak mau batik, atengun nasi. Atengun lengkap nasi. Sing bayi, sing makan, bos beli, makan, sing pasang seduk, ujan-ujan. Oh, angkala sandal ci. Seret, berat, sandal. Oh, berat, berat. Ini cang sandal samping nih, udahin baik sandal, datang sandal. Engkén tuh. Bu, beli sandal saya, Bu, nggih, nggih, tuh, pilih tuh, dua cang, Pak. Beli sandal, sandal ci lengeh. Cang lén, cang beli sandal, pang tuh cang beli sandal. Cek sing kaén anu, cek inget lén, cek inget patuh sandalé, Bang. Bingung, cang. Setiap cang meli sandal, sing taén, artiné cek sing taén. Kalau sandal, ada itu gua ngaku kalau sandal. Adi sandal. Cang meli sandal. Sing taén patuh cang meli sandal. Bang, kendagangan. Di sana. Mesti patuh dong. Yén patuh, yén sing patuh, yén bener. Yén di sana jelas sing patuh. Yén patuh nyaluk sing idang. Pasti lén nanti. Oh, kanan ya kiri. Ada lengah, cing, ngerem, lagi. Meli nasi magenep, Bang. Ini nak pelestarian budaya. Oh. Ini apa namanya, pariwisata global. Kemarin yang penting aku orang nanti ini COVID deh. Begelo ya. Pandemi. Kawan siapa ini? COVID. Hah? COVID itu. Susu karo. Oh. Thank you. Ah, Peter and Thomas. Oh, yén ngiring Ida Anaké Agung pait, kembali. Ayo. Oke, Bapak, ini. Oh. Ngiring Ida Anaké Agung pait makilid. Gajih setiap bulan sing cocok. Jangankan kar ngemang komisi. Mabelanja ka peken, abdi kuda ja mabelanja amuntung komisi. Sing taén beneh. Jadi katangkil. Inggih. Oh, Ratu Dwagung Kudara. Cuma Palungguh Cokor Déwa nuturin sikian titiang menawi wénten kantara ring titiang. Titiang. Kemudian benane ngemimik titiang. Inggih. Karo dagang kelambitan. Kemarekan ajak dadua kiwa tengen, nyaman ci. Nyaman titiang. I Bondo. I Bondo. Lacur sengkala tu nyaman titiang. Uling pidan titiang ajak mamarekan driki ring puri. Sengkala tu. Wih. Bos parekan ngarep, cai. Nyaman ci sengsara dadi nengil. Eh, nak kéngkén nyaman ci. Anak ulung di semua baung. Anak ulung di semua baung. Iya, anak tabrakan. Nyaman ci tabrakan. Tabrakan, anak tabrakan. Wih, nyaman tabrakan. Menjadi dia ya. Anak opname di rumah sakit. Bos opname nyaman di rumah sakit sing patuh. Nggih, yén mau tabrakan pasti bakal metakut. Aku metakut peranannya. Wénten. Titiang. Wénten kelid. Siapa nih? Di selangkang bane. Abdi. Kelid abdi. Di selangkang bane. Iya, yang penting satu. Nah, biar melas tuh. Mau penting mau satu bisa bisa ketemu. Napi bedik? Entode nang dadi jalan anu. Pedalem titiang, I Bonto. Entode nang dadi jalan. Inggih. Bukan milokan nyamane. Nang menyama ajak dadua sak waluya apa adane. Sepet. Pun, pun bareng-bareng. Titiang ngelokin. Takin gigine titiang apa? Kemudian takin gigi anu ngelokin. Kemangkin sami pang wénten jinah. Méweh idep, idepe kadi mangkin. Bedik-bedik pipis, bedik-bedik pipis. Nika ampun angenang titiang sempet kena titiang I Bonto di rumah. Anak sakit di rumah sakit nika. Kena titiang ampun yo angen kén ipun. Anak di rumah sakit Gianyar. Mati kita ngomong jani. Kan melajinan. Dong sampun ya kénten puniki Sang Hyang Sedana. Wénten yén atu mapica yén amuniki Palungguh Cokor I Déwa pinaka tedung jagat mapica jinah 2.000.000 rupiah anggén titiang napi. Ni Ratu 5.000.000 lecek. Oh, niki madaging niki tuh. Niki, Pak. Besok nggalakan mesti malu. Nggih. Palungguh Cokor I Déwa jagi ke rumah sakit. Nggih. Mesti langsung. Wah, liu né. Yén sing kéto carané sing bakat pipis. Oh. Kodok. Eh, mau batis. Mau batis. Eh, batis sini mau batis. Sakit, sakit. Adi ini nyok, nyok. Eh, iya, nih sakit. Itu batis. Masa batis nih sakit nih, gitu. Sakit. Oh, kita baru benar. Nah, benar. Ngenén hatiné. Yes. Liu banget. Liu. Ya, kerja sama ya. Asal ngenot wis sakité ilang ya. Di mula mata pipis. Asal ada pipis, udah jadi final sih. Oke. Tadi kéké salah. Dum. Hah? Dum. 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 Ané ngelah idé to nyén, nah. Ngelah idé, ci ngelah idé. Ah. Cuk, ci ngelah idé, tapi kan cang berat nih. Bisa nyok-nyok. Ci nyok-nyok, cang kan berpikir. Ah. Berpikir, cang. Jani kéngkén carané né ngedum. Nah, nah, ini nah. Bagi rata nah. Oh, bagi rata cukup man. Hitung, hitung. Hitung nah. Nah. Paling sing 2 juta. Ya. Nih, di ngedum ini mbok éwah, cang. Kéweh wadong pis kéweh ngedum. Mendalam ngedum tuh. Wah, dia sangat, dia sangat, dia sangat. Yang ini Pranoro tuh. Ini beli nih. Beli tuh. Oh. Dia sama ini. Nganggo pis sih. Oh. Nih. Tuh kan besik. Tuh besik. Kencang sih. 5.000 misi. Mungkin gelah inget dong aja dua. Né ada banyak-banyak salah kena tamu. Sakit dong. Banyak salah kena tamu. Beli, beli, beli. Angon bis. Oh, apa angon kebing? Ayo, usaha cina pangan. Ya, boleh. Tawang pada liak. Datang mangali. Datang mangali. Ya. Inggih. Inggih, Ratu, Ratu. Boya demikian wénten manah anapan linggih tangan palungguh Jogjadewa. Sejatiné punika anggén titiang ngegonjakan sareng ipun Ibu. Mangda sida rena. Menawi wénten bebaos ketiga ring titiang-titiang. Ya. Tiang Ratu titiang para kaluwi tamet ring ajeng sakadi mangkin, Bapak. Gelas bermas. Asing-asing tah jane jadah sing ada. Ngawir kayu. Ada ane utang lakar raosan gelah. Sudarma dados tedung jagat, gumanti nénten panjang druwé. Ida nutus Sang Cokor Déwa ring déwék titiang, mangda prasida punika tangkil. Wau sampun titiang ngomong ring puri, ten wénten Cokor Déwa mangkin ring jero ring jaba puri mangkin. Wénten napi inayang Cokor Déwa mangkin ring Sujatiné mirip Paman Sumenapa. Yén gumanti punika déwa canang Cokor Déwa ring titiang. Rasa peteng tan padeda titiang. Miragi wecanan Cokor Déwa, duaning puniki kapatutan Cokor Déwa mangda kamantiang di samang Ida Déwa. Patut Cokor Déwa akulon-kulon dumun. Oh, sapunika wau Cokor Déwa ngrereh calon Arda Nareswara. Jaga nampingin tatkala Cokor Déwa madeg nyakra. Dadi éling-éling, Widya Sastra Sudarma ngandikang. Mula saja Ida Sang Hyang Aji, sawiréh pinaka sinaring sajeroning ané pinih utama sing ada. Ingkang suksmané pinaka gawené ulung mawicaksanan, ulung maprawiran Ida Hyang Aji, luwih dadi dina Pramadya bisa nglangi. Punika sampun sané banget tunas titiang ring Cokor Déwa Petayunan punika. Mangkin indik kadi baos wau jagat duéné sampunang malih Cokor Déwa wénten wacana napi-napi ring titiang. Punika wantah swadarman titiang. Kaping kalih titiang lekang. Mundung pamungkas. Sepaman, dolapan, Jani gelalatan. Sajaban punika cai dalam angkara berangkat. Sadurung Cokor Déwa lunga kadi mangkin, wantah kadi besaman lingsir. Déwasa puniki patut sampun Cokor Déwa mangkin. Duaning iring mangkin. Wénten petugas sida matur piuning ring Ida Raja Dewata Dewata. Leluhur Cokor Déwa. Mugi diwastu mangkin Cokor Déwa. Wénten panugrahan Ida gelis prapta karya mangkin Cokor Déwa. Ada apa tadi?